Hello. Hello. How are you? Fine. Please, can I see you? Come closer, come closer. Can I see you? How are you? Fine, sir. How is everything? Everything. How is everything? Everything is fine, sir. Why did you buy drug give my sister because of say you be boyfriend? I no buy any drug, sir. I no buy any drug, sir. Why did you buy drug give my sister because of say you be boyfriend? Why? I no know anybody. I no date anybody, sir. I no date anybody. I no date anybody. You are still denying. You are denying, abi? You think you can deny, wa? You buy drug give her, abi you no buy drug give her? Shikena. I no buy drug, sir. You buy drug give her, abi you no buy drug give her? Come closer, na man you be. Come closer, na man you be. Why you buy drug give am? Because say you be boyfriend. Answer me. Talk now. I no buy any drug, sir. I no buy. I no like drug. I no buy any drug for any girl. You buy drug for my sister now. Shey I come dey, shey na lie I dey lie? You tell me say I'm lying, ba? You no lie, sir. I'm lying, abi? You no lie, sir. I'm lying, abi? You no lie, sir. You no lie, sir. I lying, abi? You no lie, sir. Why you buy drug give my sister? Why you dey shake like this? Stand straight. Stand straight. Mo gbé wọn láńdíkà. No, stand normal. Stand normal. Follow me talk. Why you buy drug give my sister? Answer that question. If you don't answer that question, shikena. Talk now. Why you dey do like? She say she like drug. She wan chop am. You know my sister? I no know am. Why you come talk say you buy drug give my sister now? Talk now. Talk. She say she wan eat am. You wan eat am? Yes. You know my sister? I no know your sister. You no know my sister? This guy don convince. Na prank. See the prank. See the camera over there. Why you no wan come fit talk?